trading lah dulu. Beko sedang naik dulu ke Kesa. Beko. Yang putih kan gagak. Ini yang putih buat. Dia selalu makan di bawah. Ciko, ciko. Apa kayak pelaut? Lagi kak. Ikut lagi jagung mau nggak? Hah? Oh iya kan yang mau pecah kan? Baik. Karena datang market kok banyak siram tempat.
Mantap itu bang. Mantap tuh. Iku deh berapa iku betul nggak pak? Tidak boleh ikut. Iku Haji, telurnya banyak Pak. Ada pak. Waktu seketek ya tapi kalau beribu. Iku mau besok lu. Iya makanan itu. Kalau itu makan orang Kok kan sama dengan kacang ini tadi. Bisa di minyak. Nah, Tiga gak bagak sih. Naik cepat naik lompat. Bagak. Trading ya leh. Pak Haji ku ambil konten. Ngage burung makan. Trading ini Pak Haji. Wah, Pak Haji ngage burung makan ambil konten. Kau tahu di mana kami ngomong? Di apa namanya? Taman Bunga Impian Okura. Trading. Berapa lah? PTG. Belum lah, masih pending. Pak Haji, tak kemana-mana dialih olah verifikasi sudi. Padahal panas nih Pak Haji nih konten. Panas nih Pak Haji nih konten. Naik lah PTG. Ayo nih. Berapa? Sampai rate. Ada nih. Wah. Iyo. Okura, Taman Bunga Impian Okura. Bang Budi diajak tadi tak mau. Tapi tadi nak telepon lah. Tapi nak poy apa? Nak poy dari urusan.